Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sudah masuk bulan Sya'ban dan summal alhamdulillah, kemudian kita bersyukur pada malam hari ini majelis kita kedatangan tamu. Ini bobohan guru-guru para asatiz, ada alumni Darussalam, alumni Ma'had Ali, ada alumni dari Jawa, Pondok Pesantren Dato Kelampayan, Bangil, dan ada yang jauh lagi dari alumni Tarim, Darul Mustafa. Mudah-mudahan dengan kehadiran beliau-beliau ini majelis kita tambah barokah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat kepada kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Ahlan wa sahlan, marhaban biqudumikum. Insyaallah, karena kita minta waktu mau'izah hasanah kepada para asatiz, guru-guru yang mana pada malam hari ini berhadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan barokahnya, amin ya rabbal alamin. Nah, sebelumnya berhubung kita sudah artinya masuk di bulan Sya'ban, maka sedikit di sini ulun membicarakan atau membahas tentang keutamaan kemuliaan daripada bulan Sya'ban. Nah, itu ada kertas amalan pada malam nisfu Sya'ban, artinya yang kita dapat dari para guru-guru kita juga. Mungkin beliau-beliau ini sudah berisi lah, bisa banyak lagi amalannya. Nah, ini amalan ini datang dari Bangil, Pondok Dato Kelampayan. Nah, pun tabarukan gure di Bangil juga ada, cuma kada lawas ya lah. Nah, di sini ulun sedikit artinya mengisahkan tentang keutamaan daripada fadilat bulan Sya'ban. Bismillahirrahmanirrahim. Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Sya'ban ala sairil ayyam ka fadli ala sairil anbiya." Artinya keutamaan kelebihan bulan Sya'ban itu atas seluruh hari seperti kelebihanku atas seluruh para nabi-nabi. Dan diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa akhbarani Jibril anna Allah ta'ala yaftahu fi hadzal syahr 300 babir rahmah." Artinya ujar Nabi telah mengkhabarkan kepada aku oleh Sayyiduna Jibril alaihissalam bahwa Allah Subhanahu wa taala membuka pada bulan Sya'ban ini 300 pintu rahmat. Jadi mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala barataan. Dan Nabi pun pernah bersabda, "Man shoma Sya'bana yauman harramallahu jasadahu 'alan nar." Barang siapa berpuasa daripada bulan Sya'ban satu hari, maka Allah haramkan jasadnya atas api neraka. Nah, mudahan kita barang sehari ya, itu minimal dalam artinya bulan Sya'ban, apalagi malam nisfu Sya'bannya tuh lah. Apalagi kalau sampai 2-3 hari seminggu tuh lah. Cuma minimal sehari itu paling sedikit. Setengah hari kadang kawa ditawar-tawar ya lah. Setengah hari. Nah, puasa kanakan Pak. Nah, kemudian lagi daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, telah datang ujar Nabi kepada aku Sayyidina Jibril pada malam nisfu Sya'ban dan berkata, "Wahai Muhammad, angkat kepala engkau ke atas langit." Jadi Sayyidina Jibril menyuruh Rasulullah untuk mengangkat kepala ke atas langit. Artinya dicagetakan kepala, kada betunduk. Betunduk bisa mengantuk ya lah.
Nah, maka ujar Rasulullah, malam apakah ini wahai Sayyidina Jibril? Lalu ujar Jibril, ini malam adalah Allah buka 300 pintu rahmat dan Allah ampunkan bagi seluruh dosa-dosa hambanya. Mudahan kita termasuk orang yang diampuni Allah Subhanahu wa taala. Nah, terkecuali ada beberapa orang yang kadang mendapat keampunan ketika Allah taala membuka pintu rahmat 300 dan mengampuni seluruh hamba-hambanya. Nah, mudah-mudahan kita kada termasuk di sinilah. Artinya orang-orang nang diistisnakan daripada keampunan. Tukang sihir, pulasit, pulung, parang maya. Nah, apalagi itu guru biasanya. Nah, itu kada dapat keampunan juga. Kecuali inya bertaubat sebelum masuknya malam nisfu Sya'ban. Nah, bila inya bertaubat, minta ampun kepada Allah, artinya kada hendak lagi menggawi itu, maka diampuni. Ini tukang sihir nih. Kemudian yang ketiga, kada dapat keampunan dukun. Dukun. Barang siapa datang ke dukun, maka sungguh artinya orang itu kada beriman dengan Nabi Muhammad. Artinya amal ibadahnya kada diterima Tuhan. Nah, ini bubuhan dukun nih. Marabun pekiawan ya lah, bubuhan jin kawannya tuh. Geluntung manau, geluntung waluh ya lah. Nang dikiawin nih. Dia tuh tolongi ini anak cucu kada beberes nah. Jadi dukun nih kada dapat keampunan juga, kecuali bertaubat. Yang keempat, orang yang mengakali zina. Padahal ada yang halal, misalnya di rumah oleh sekalinya mencari cesan di luar, mences di luar. Warung-warung nang remang-remang kan di pinggir jalan, warung jablay. Itu larang guru ya sekalinya. Ujar kawannya bang. Kan dikira bisa. Kopi aja 50.000. Man, bujur aja guru. Ujar kawan juga jasidin. Maka berapa aja guru itu menjulung duit 100 kah? Biar kacang hasa sebungkus. Angsulannya kadeda. Kadeda guru angsulannya. Bukan kadeda duit halus, kadeda. Nah, kadeda tahu lah. Bukan kadeda duit pacah, kadeda angsulannya. Hendak angsulannya nah, jangan angsulannya nah. Untuk ya. Nah, itu orang kada dapat keampunan juga kecuali bertaubat ya. Yang kelima, orang yang mengakali minum khamar, mabuk, teler. Nah, ini orang kada dapat keampunan juga kecuali nya bertaubat. Nah, jadi mumpung belum masuk malam nisfu Sya'ban, ayo kita minta ampun bertaubat lawan Tuhan. Seandainya di antara kita ada orang yang pernah minum khamar, mabuk, teler, minum obat-obatan, ayo minta ampun sebelum masuk nisfu Sya'ban. Kita doakan beratan, mudah-mudahan orang-orang nang mabuk nang teler mudahan ampih, mudahan bertaubat ya lah. Nah, itu kada dapat keampunan Tuhan. Khamar itu artinya apa? Menutup ya lah. Kenapa disebut khamar? Karena ini apa? Khamaral aqla, menutup akal. Jadi akal itu kada berfungsi, hilang. Kada kau membedakan hak lawan batil, bujur lawan salah. Itu kada kau membedakan lagi. Mudahan diselamatkan berataan ya lah. Kemudian yang keenam, orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam. Ini orang nang kada dapat keampunan juga, kecuali inya meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum masuk malam nisfu Sya'ban. Ini bermusuh-musuhan. Kada betagur sapa, padahal yang dipermasalahkan kada memadai je guru. Kada memadai nang dipermasalahkan. Akhirnya kada berawaan, bermusuh-musuhan. Masalah harta kah, warisan kah, atau masalah cewek. Nah,
Masalah bibinian ya lah. Bajalan berdua nih baimbai. Bakawan guru dikuringi oleh bibinian. Ujar nang saya kong, aku tuh dikuringinya tuh. Ujar nang kawan harapan, aku dikuringinya. Bakalahi guru bungol bener lah. Bermusuh-musuhan. Jadi bermaafan, minta ampun ya lah. Jangan sampai ada lagi bermusuh-musuhan. Apalagi misalnya bakal keluarga ada nang beding sanak bermusuh-musuhan kada berawaan. Minta ampun ya Allah. Karena orang nang kada bertaubat itu kada mendapat keampunan pada malam nisfu Sya'ban. Ini kada nyaman orang nang beisi musuh atau kada nyaman. Tulak berjalan rasa diiringi, rasa diintai. Bertamu di jalan beliung. Ini paham aja bahasa Banjar, kalau paham aja kalau beritaan lah. Kalau ada orang Hadramaut beliung artinya kada hendak berdapat, kada hendak bertamu. Sembahyang tak imba di masjid ya lah. Kan tuntung bersalaman mau keliling. Cuma ada musuh lah, maliong ada hendak bersalaman namanya belah lah. Imba sembahyang haratan di masjid tetap aja lah ngaran hati dendam besaruan menyubalah guru artinya diliung kada disarwane. Jadi kada nyaman orang nang bermusuh ya lah. Nyaman orang nang bakawan, silaturahim, banyak kawan, banyak rezeki. Ya nang nyata beilang kada kawan to paling kada kopi disurong ya lah. Wadai. Nah, yang ketujuh orang yang mengambil pajak. Orang yang mengambil pajak ini termasuk orang nang kada mendapat keampunan. Yang kedelapan orang yang membunuh manusia, artinya nang begari hak. Ya. Kalau algojo itu memang tugasnya. Algojo itu tugasnya memancung kepala orang. Nah ini orang nang membunuh bukan sebenarnya. Itu termasuk orang nang kada mendapat keampunan kecuali bertaubat. Yang kesembilan orang yang memutuskan tali silaturahim. Ini kada dapat keampunan juga. Artinya orang nang bermusuh-musuhan memutuskan silaturahim. Apalagi misalnya dua laki bini gue kada nyaman-nyaman takalahi. Sarabanya pusang. Nang bini pusang, nang laki pusang juga. Ayolah. Maka bilangnya 3 hari sampai 3 hari kada berawaan. Kenapa tuh ada anunya kalau ancamannya tuh. Ada dua laki bini gue bakalahi cuma sama-sama berilmu. Jadi nang laki ini marah lawan nang bini. Nang bini sarik juga. Marah berdua ya Allah. Jadi nang berdua nih sehari kada berawaan. 2 hari kada berawaan. Sampai hari ketiga. Kayak apa caranya merawat bini nih supaya mau bepandir? Cuma memikirkan bingung kayak apa caranya. Jadi nang laki ini masuk ke dalam kamar membongkar lemari. Jadi baju lipatannya habis dibongkari di bawah ranjang diangkat nang apa-apa katilam. Jadi nang bini maitihi ciling mata oleh. Nah, apa dicari nang laki nih? Abahnya nih. Hendak managur gengsi ya oleh. Nah, cuma melihat bahamburan kada tahan lagi. Abahnya nang apa karang dicari? Nah, jeneng laki iya ini nang ku cari nih. Nang marawa ini nang ku cari jeneng laki. Imbahnya guru 3 hari pulang. Kada berawaan pulang. Nang apakah pulang tuh akal. Sepanjang mangantok guru sampai pekisan gitu. Mahibur guru ini jauh datang lah, uyuh awak lah. Nah ini orang nang bermusuh-musuhan, memutuskan silaturahim. Yang ke-10 orang yang memakai pakaian berhiritan karena sombong. Nah ini ilatnya nih lah, karena sombong. Dia kada berhiritan baju, tapi memakainya itu sombong, masuk juga. Nah, mudahan diberasihakan hati beretannya lah. Ya terkadang sombong itu timbul karena ada nang diagakakan, ada nang diarayakan. Ya lah. Pakaiannya misalnya pakaian hanyar, larang pulang harganya. Nah, urusan 2-3 juta ya lah. Atau mat menjapai ke baju ya lah. Tomat menggawe kawan, minta rawa ya lah. Baju aku nih hanyar.
minta artinya lah. Ini biasanya tuh lah. Yang ada nang disemuakan, mung kita baju buruk nih, yang betah himanan nang apa nang disemuakan. Meja guru bahari penyebabnya itu orang sombong tuh lah. Faktornya tuh, faktor keturunan, nasab tuh lah. Artinya karena orang nih ada keturunan darah biru, keturunan orang kaya, keturunan orang mulia, ya lalu ada nang disemuakan. Itu diantara faktornya tuh. Padahal kan nyaman keturunan orang kaya ya lah. Aku lapiat menjadi keturunan orang sugih. Sakit ya nyaman. Mbak keturunan orang sugih ya lah. Sakit belakang. Nah, itu faktor keturunan ya lah. Ada juga faktor apa lagi? Yang kedua faktor harta. Jadi harta itu bisa mengolah orang sombong. Atau bungas. Cantik itu bisa mengolah sombong juga. Ngaran bungas cantik ya lah. Kada hakon bakawan lawan hirang kada hakon. Lawan kada bungas kada hakon. Sombong lawan kabungasan. Satu mat jatuh hendak mengambil. Tumat aja. Imbah bakan deraan guru Rabah tapair di aspal. Setengah pa. Rata muha. Kada bungas lagi ya mel. Tumat jatuh hendak mengambil. Nah, ini sombong lah. Jadi sombong ini adalah dosa yang pertama kali ini dilakukan oleh iblis ya. Gara-gara sombong, iblis ini di dalam surga, gara-gara sombong dikeluarkan Tuhan dari surga. Bayangkan pian, ini orang ahli surga di dalam surga gara-gara sombong aba wastakbara wa kana minal kafirin. Artinya dikeluarkan Tuhan dari surga. Bagaimana bagi orang yang sudah berada di luar surga? Artinya orang ini di luar surga lalu sombong. Kira-kira masuk surga lah kira-kira orang ini. Ini orang dalam surga sombong dikeluarkan. Ini orang di luar surga sombong. Kira-kira tak masuk lah yang itu. Itu tak akan kalahin jepian orang kada tahu jawabannya. Mudahan dibarasihakan hati ya. Jadi kita nih kada ada yang disombongkan ya. Berataan apa? Mimmain mahin dari setetes air nang hina berataan. Kita keluar ke dunia kada ada bawa apa-apa. Bati lanjang. Mati bulik bati lanjang juga. Betutup kain putih benarnya kain kafannya lah. Kayak apa aja sugihnya. Ada dia mau pakai nang baju CS ya lah, kacamata. Ada ya lah. Ada. Artinya kita nih kadada nang patut nang di semua orang kadada. Karena sifat kibir itu adalah sifat selendangnya Allah kan. Kemudian lagi yang ke-11 orang yang kada mendapat keampunan adalah orang yang adu asah, adu domba. Adu domba, tahu lah pian adu domba lah. Lain orang menyawang kambing lain. Adu asah anjur atar pandir. Bepandir lawan si A lain, bepandir lawan si B lain. Ikam tahulah si anu tuh Pak Sarik bener lawan ikam. Inya lawas dah nak menampar. Cuma kada betamu narai. Padahal kada ada. Nang saikungnya dipandirinya pulang kayak itu. Jadi nang berdua nih imbah berdapat kada ada lagi pepandir napa-napa. Langsung bakun tahu aja. Ini nang tukang hasut nih. Jahat bener nih lah. Orang nang adu domba nih jahat benar. Makanya bila ada sampai kabar jangan langsung ditaguk. Kabar tuh sampai ke telinga jangan langsung ditaguk. Dilumu-lumu dahulu. Dikulum-kulum. Amunnya pindah bujur taguk, amunnya kada bujur luak ya lah. Nah, biasanya nang rancak tamakan pandir tuh guru bibinian. Pian tahu lah aja. Laki pian tadi di pasar aja berjalan tak imbelon bibinian. Sarik nang bini. Kayak apa kada tak imbe manusia banyak di pasar ya lah. Nah, ini kalimpatan pulang nih. Ini adu asah ya lah. Pokoknya jangan langsung percaya. Uja orang lain apa? Klarifikasi kan apa? Klarifikasi ya lah. Klarifikasi itu nang nang karupok. Lo kawannya.
Yang ke-12 orang yang mengufat orang lain. Nah, orang nang menggibah. Nah, ini penyakit di muntung nih, penyakit di lisan nih. Ini artinya yang paling banyak nih. Man mata taiban minal ghibah fahuwa akhiru may yadkhulul jannah. Orang yang mati taubat dalam keadaan ghibah, orang ini menggibah taubat sudah mati orangnya, itu orang yang paling pandudian masuk surga. Padahal orang ini bertaubat. Nang kayak apa nang kada bertaubat? Nang bertaubatnya pandudian masuk surga. Mudahan selamat lisan kita lah. Jangan lagi mengupat orang, menggibah orang lain. Jangan. Kasihan ya lah. Nang kasihan tuh diri seorang, bukan orang nang digibah. Kalau orang nang digibah itu nya untung. Imam Hasanul Basri dikabarkan pian, wahai Imam digibah orang. Oh jasidin tunggu dulu, nih bawa akan kurma pada terima kasih. Kenapa? Karena kebaikan orang yang menggibah itu diberikan Allah kepada orang yang digibahnya. Seandainya orang itu kada diberi kebaikan, maka dosa yang digibah itu dibebankan kepada orang yang menggibah. Kan jadi tak untung nang digibah. Pian mun jadi gibah orang, alhamdulillah toh, itu aja syukur. Ini kada memandang digibah hati panas, membalas ya lah. Minggu membalas orang sehari aja. Limpat angsulannya. Nih nang bibinian nih lah. Pasan bila tak kumpul di aruhan di panyambalan mun nyakawat jangan nyambati aib orang, jangan menyambati aib orang. Banyak aja kisah nang lain ya. Pian mun hendak aman selamat bawa membaca salawat sambil maan bawang di pengantin misalnya panyambalan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sambil memirik nih. Nah, datang kawan memandiri, kamu tahu lah kabarnya si Ano aja, sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ai Ano ding sanaknya si Ano sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Orang paling 2-3 kali berjauhan, ampih mandiri mencari kawan bahasanya. Napa jauh orang kada beparak. Aku jangan alih taparak wali. Ada kau dikisahi ya lah, taparak wali. Nah, ini orang yang mengupat orang lain. Yang ke-13 orang yang mengerjakan atau nang memakan riba. Ini orang nang maanakakan duit, rentenir, berhutang 1 juta, bayar 1.200.000 atau 1.300.000 ya lah. Pokoknya bilnya lebih, hukumnya riba. Kullu qardin jara manfaatan fahuwa riban. Bahari kadingat gua di Martapura guru siapa kasih kadingat almarhum siapa tuh. Jadi di sidin tuh mau hutangi orang. Habis itu sidin bulik taliwati rumah orang tadi, cuma harinya ini pas haratan hujan. Kadah aku sidin menaung di rumah orang tadi. Nang di hutang ada mau. Sampai artinya menjaganya nih. Karena setiap hutang adalah jara manfaatan kan mengambil manfaatnya 4 benaung. Kada mau sidin. Nah lain orang nih berhutang 1 juta, lalu sampai waktu temponya nang dihutang ini membayari, nah membayar hutang 1 juta. Nah nih ada belain nih tanda terima kasih 200.000 itu halal, itu lain riba karena kada bersyarat. Nah, baik nang menghutangi atau nang dihutangi mensyarati hukumnya riba. Lamunnya anu pangjar, nah anu menghutangi 1 juta lah. Aku kada melebihi minta, ya lah. Kalau bang 1.100.000 itu ada, cuma bapak paham aja ya lah. Bapak paham aja, itu sama aja juga. Minta lebihi, itu artinya. Ada kau diakalannya lah. Nah. Yang ke-14 orang yang melukis binatang yang hidup, artinya orang yang membuat patung ya lah, membuat patung. Yang ke-15 orang yang durhaka kepada orang tua. Ini orang yang durhaka lawan kuitan. Kadang mendapat keampunan Tuhan juga. Nah, jadi sebelum masuk malam nisfu Sya'ban, banyak-banyak minta ridho, minta halal, minta ampun lawan kuitan. Lamunnya sudah meninggal pang, ziarahi kubur sidin. Doa akan, minta akan ampun, bersedekah,
hadiahkan untuk sidin. Silaturahim lawan kawan-kawan sidin bahari nang masih hidup. Itu jalannya bakti lamunnya sudah meninggal. Mun kuitan masih menjungkung, artinya masih hidup, minta ampun, minta ridha, minta halal. Cuma ujar guru bahari lamunnya kita sebagai kuitan, kita bebuka dada, belapang dada sebelum anak meminta ampun, kita sudah mengampuni. Minta kadang mahadang anak tuh gengsi banget ngarannya. Nah, aku jemun anak kada datang kada aku maaf itu bang. Nang kasihan tuh anak juga. Nah, ya Allah ya Rabb, pian yang maha pengampun, pian yang maha ghafar, maka ulun maampuni seluruh anak-anak ulun sebelum inya meminta ampun lawan ulun. Amin toh ya Allah. Cuman anak ini tetap juga minta ampun. Mantang-mantang kuitan maampuni sudah bah aku aja. Ada lagi dah kuitanku pengampunan orangnya. Nah, ya enggak luput pulangnya nih. Artinya anak nih meminta minta ampun, minta maaf lawan kuitannya. Dan kuitan pun membuka hati untuk mengampuni, memaafkan awan kesalahan anak. Yang ke-16 ini orang nang durhaka lawan kuitan termasuk daripada penghalang ilmu. Ada bahari di pamangke guru orang ini tuhuk belajar mutalaah mahapa pokoknya mambulik ilmu nih mantul masuk telinga kanan keluar telinga kanan mantul kalau jangan keluar telinga kiri kan tambus apalagi masuk ke hati ini membulik jadi bertahun-tahun sudah bingung pokoknya ada sing pahaman lalu bakisan guna kenapa ulun ni guru nang apa sabab salah ulun ujar mungkin ikam ni ada dosa lawan kuitan ikam bulik minta ampun minta reda minta halal dahulu ikam bulik dahulu diingatkan ternyata dosa bujur pernah bahari guru kisahnya menyakiti kuitan artinya menyakiti lawan kuitan takipai kupiah kuitan guru ditampiling apa aja orang luput ikam tuh menampiling kuitan yang aku luput ya aku piah aja tak ibai luput datang di mana aja gawiannya nang luput ya lah minta halal minta reda boleh bahasa belajar dibuka akan Tuhan foto luar biasa pandapatan nah, jadi mungkin diantaranya mengapa kita kada paham belajar mengaji ilmu yang dimasukkan membulik mungkin kita ada dosa baik itu dosa lawan kuitan atau lawan makhluk atau lawan Tuhan. Tapi pandangan bagi si guru ketika mengajar murid kada paham. Tuhuk dilajari. Mungkin perasaan si guru aku nang banyak dosa. Gara-gara dosa aku lalu murid ini kada dapat paham. Murid kada paham. Ujar si murid mungkin gara-gara aku banyak dosa lalu kada paham. Padahal guru jelas sudah menerangkan. Ini pandangan masing-masing. Jangan menyalahkan masing-masing lah. Mantang-mantang kada paham murid bemamai guru dasar utak tambunau. Utak hundang. Napa dipadahkan kada sing pahaman. Nah, kada boleh itu. Atau si murid menyalahkan guru. Aku ni tahu aja kada sing pahaman. Guru ini banyak dosa aja. Nah, harap benar ya, weh. Yang ke-16 orang yang khianat di dalam usahanya. Berusaha tapi khianat. Timbang menimbang, takar menakar, ukur maukur. Hati-hati. Ini balik belayan sagan menukar lain, nukar benih nih. Sagan menjual lain. Bilenya menukar benih, ada baliknya khusus. Nang gembungnya ke bawah atau limpaknya. Iya, tapi bilenya berjual limpaknya ke atas gitu nah. Nah, ini menculasi ngarannya. Ambung uli ya. Itu khianat dalam usaha. Yang ke-17 orang yang ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah ini orang yang menyimpang daripada ahli sunnah wal jamaah ma'ana wa ashabi ma'ana ali wa ashabi. Yang ke-18 orang yang menyumpahi sahabat Rasulullah. Ini bubuhan Syiah menyumpahi sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar ya. Disumpahinya
Nah ini kada mendapat keampunan kecuali sebelum masuk malam nisfu Sya'ban inya meminta ampun, meminta halal kalau ada yang bersangkutan ya Allah, minta ridho, taubat, hanyar diampuni Tuhan. Karena di malam nisfu Sya'ban itulah kayaknya itu pembukuan dalam setahun dicatat di malam itu rezekinya dan ajalnya dan seterusnya. Di malam itu penentuan tuh. Makanya kalau kawa misalnya tuh lah di malam nisfu Sya'ban itu diisi dengan amal ibadah. Apakah misalnya pian kawa nang diamalkan Quran atau misalnya sholawat, zikir, istighfar atau yang lainnya. Oh, yang penting mbak mah munnya kada kawa samalaman suntuk setengah malam. Kada kawa juga setengah malam seperempatnya kah. Kada kawa juga sembahyang isya berjamaah dan subuh berjamaah. Kada kawa juga minimal sembahyang isya berjamaah. Kada kawa juga sembahyang isya berjamaah malam nisfu Sya'ban, berarti orang itu kada menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Amin. Nah, mudahan kita bertahan kada termasuk daripada 18 orang yang diistisnakan kada mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini adakah dapat sudah pian kertasnya telah. Ini ada amalan malam nisfu Sya'ban adalah kosong gue kada aja. Berarti tabalik pian membuka belakangnya. Nah, dibalik ya lah. Nah ini amalan malam nisfu Sya'ban. Mudahan kita diberi taufik hidayah bertahan kawa ma'amalakan ya lah. Cuma itu habis maghrib lah, karena membaca Yasin 3 kali lah, masing-masing niatnya karena minta panjangkan umur dalam taat ibadah, dikuatkan iman. Tuh masing-masing karena di masjid di langgar tuh lah ada yang memimpin. Amin tuh. Karena habis isya sembahyang tasbih, sembahyang hajat. Nah, hanyar kena amalakan nih membacanya. Ini bujuran salambar pian, cuma memanontongakan bisa sampai subuh. Bujuran tuh. Asal pas saja katikan tasbihnya. Namun sekali mengatik 5, 10 ya. Satu mata itu untung. Namun katikannya banyak korupsinya lah. Malaikat di korupsinya lah. Nah yang pertama membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berapa banyaknya? 2375 kali. Ini kalau bahasa Arab, kalau tulisan membaca tuh mulai kanan, bujur aja. Tapi kalau angka tetap dia mulai kiri lah. Sama aja kayak Indonesia. Kalau kayaknya berapa nih aja? 5.732 sampai isuk ada tontonan mengantik. Kenapa 5.000? Orang 2.000 aja. Ini 5.000. Tak salah angka ya lah. Mulai kiri. Nah ini luar biasa tasbih Nabiullah Yunus nih lah. Itu ada 3 kandungan di dalamnya. Pertama tahlil, yang kedua tasbih, yang ketiga ikrar bidzunub. Artinya pengakuan dengan dosa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi 2375 itu sebilang daripada huruf la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Banyak ada percaya hitungnya hapian. Cuma bukan hitungan yang la 1, 2 la. Kadang itu ada. Itu ada hitungan jumal kabir kan apa karatnya karo. Nang abajadun hawazun ya lah. Abajadun hawazun hatayun kilmanun sya'fasun karsatun sakhazun dagazun. Nah, itu 1, 10, 100 sampai 1000 tuh lah. Itu ada hitungannya tuh. Menghitung usaha, menghitung jodoh, najak rumah, ada tuh. Kan mah anak belajar pian on guru nih lengkap. Nah yang kedua
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhanbi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabta li wa raddini bi qada'ika. Nah, itu anunya nang kedua. Kemudian yang ketiga, Allah itu berapa kali itu? Iqra hadzal du'a miraran. Nah, jadi artinya baca jasidin doa ini beberapa kali. Nah, ngaran beberapa itu kalau dalam nahwu itu minimal jamaah itu 3 kali. Mak guru mun 3 tuh asa sedikit ban aja. Ayat 7 bisa. Nah, ini orang nang haus lawan amal guru nah, kisahnya. Barang ngai kisahnya dulu. Udah sekali gini juga bilang beta marah. Yang ketiga, Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya. Itu dibaca 1000 kali. Itu nang dalam kurung tuh lah. Titiknya 3 berarti 1000. Nang garis-garis tuh garis tuh lah. Lain titik panjang pian membaca itu berapa miliar. Itu garis jatuh. Ada nama aku nih guru ya. Itu nang apa ini jar? Jadi kita garis saja. Pikirannya titik kalau mandi baca titik nih kan berapa juta ini membaca. Yang keempat, Allahumma ghfirli dzunubi wali walidayya wali ashabil huquqi alayya. Itu 100 kali. Yang kelima, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Itu 100 kali. Yang keenam, Allahumma yassirli ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu 100 kali juga. Nah, itu supaya dimudahkan untuk bahaji umrah. Kan menyebahaji pasti ke Makkah guru lah. Itu amalan supaya dimudahkan bahaji umrah. Artinya bilanya bahaji umrah pasti ke Makkah, pasti ke Madinah. Munnya ke Makkah wara belum tentu bahaji. Bisa aja beli lihat aja guru ya. Nah, kemudian yang ketujuh, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi qallat hilati adrikni 100 kali. Guru bawa ada ya. Nah, assalatu wassalam jadi wawnya di anu aja ditinggal buat dalam kantong aja lah. Simpannya aja dulu. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, khudh bi yadi qallat hilati adrikni. Itu 100 kali. Nah, tambah ya kalinya udah tinggal. Yang kedelapan, subhanallahi mil al-mizan wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwan wa zinatal arsh. Itu 100 kali. Yang kesembilan, ya fattahu ya razzaqu ya alim. Itu 100 kali. Yang ke-10, tubu ilallahi min kulli dzambin. Artinya bertaubatlah kepada Allah daripada setiap dosa. Napa nang disuruh baca astaghfirullahal azim 100 kali. Astaghfirullahal azim 100 kali. Yang ke-12, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 100 kali. Yang ke-13, wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Itu 17 kali. Kemudian yang ke-14, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. 17 kali.
Kemudian yang ke-15, inna ashabal jannatil yauma fi syughulin fakihin hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un salamun qaulam mir rabbir rahim. Berapa kali itu? Ada lumayan di anu catatan sebutingnya oleh. Nah, 17 kali. 17 kali. Itu tadilah inna ashabal jannatil yauma fi syughulin fakihun. Anu rasa bakalangan membaca fakihin. Ini diperiksa fakihun bacaannya lah. Fakihun kada fakihin. Itu fi syughulin fakihun. Nomor 15. Wa ni'ma itu apa tuh? Nah, bujur ya lah. Tuh di anu juga di apa ngarannya ditandai pinggir lah ala sawabnya tuh lah. Ya. Wa ni'ma ajrul amilin lah. Wa ni'ma ajrul amilin. Nah, ditandai anak dihiga di pinggir amilin. Nah, itu satu. Yang tadi wahum fi syughulin fakihun. Itu pakihin tadi lah. Pakihin. Ini mungkin yang tukang ini tulis nih lah, tulis tangan dilihat tulisannya. Anu mengantuk mungkin sidin ya lah waktu menulis tuh. Nomor 2 namanya wa ta'lamu hajati fa'atini lah. Wazan af'ala guru. Wazan af'ala. Fa'atini hamzahnya hamzah kata ya lah. Wazan af'ala dah. Fa'atini. Ada hal lagi mana lagi? Nomor 14 tadilah wa ni'ma ajrul amilin. Itu alimin ya lah. Yang ke-15 fi syughulin fakihun. Itu fakihin. Nah, yang ke-15 itu 17 kali. Nah, kemudian yang ke-16 was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im. Itu 17 kali. 17 kali. Nah, yang ke-17 itu sumadullah haitsu masyi'ta, artinya minta lagi lawan Tuhan. Nang apa lagi nang dipinta ya Allah di malam nisfoto ya Allah. Misalnya nang apa hajat masing-masing tuh. Tahun ini juga ya Allah, misalnya ya tahun ini juga ya Allah, misalnya telah ada nang hajat nak nukar kendaraan, nukar HP, bulah rumah, ya Allah, atau hendak berbini, hendak kawin ya Allah, nah, insya Allah dikabulkan Tuhan, Nah, mudahan diberi taufik hidayah kau mengamalkan berataan Allah. Nah, kemudian kita sedikit meminta mau'izah hasanah kepada para asatidz guru-guru kita, memberikan artinya bejangan-bejangan untuk kami di Sampanahan khususnya yang berhadir. Ini panggurai keadaannya artinya
Ini posisinya pertengahan guru ya. Jadi di sebelah situ kampung, di sebelah sana kampung. Jadi sini pertengahan. Jadi bilanya ke sini jalan sana Taliwati sawit. Jalan sana Taliwati sawit karet jalannya kada ada rumah orang tuh. Jadi anu tempatnya nih menyurangan guru ya. Menyurangan. Cuma alhamdulillah orangnya kada menyurangan, artinya banyak aja hadir. Doakan mudahan istiqomah beritaan guru ya. Nah, untuk itu ini ulun serahakan aja lawan beliau nih. Besar aja siapa